Ӕрыдоны цы тулдз бӕлас зайы, уый бахастой ӕрдзон цыртдзӕвӕнты хыгъдмӕ. Специалисттӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй бӕласыл ныртӕккӕ цӕуы 247 азы. Уыдон цыбыр рӕстӕгмӕ хъуамӕ рацаразой дзӕбӕхгӕнӕн программӕ, цӕмӕй тулдз бӕлас фылдӕр фӕцӕра, уый тыххӕй. Уымӕй уӕлдай, Цӕгат Ирыстоны ӕрдзон ӕвӕрӕнты хыгъдмӕ бахастой цыппар бӕласы. Алы бӕласмӕ дӕр, куыд ӕмбӕлы, афтӕ базилдзысты. Сӕ зӕхмӕ сын бахӕсдзысты хъӕугӕ микроэлементтӕ. Фараст азмӕ ацы программӕмӕ балӕвӕрдтой 900 курдиаты. 510 бӕласы ныры онг хаст ӕрцыдысты зӕронд бӕлӕсты национ реестрмӕ. Сертификаци чи кӕны, уыцы къамисы сӕрдар Сергей Пальчев куыд загъта, афтӕмӕй ахӕм тулдз бӕласы хуызтӕ бирӕ нӕй. Ну, вы знаете, действительно восторг. Ацы бӕласы хуызӕн нал ис. Куыд уынут, афтӕмӕй у цымыдисаг, рӕсугъд, стыр ӕмӕ къабазджын. Стыр бузныг зӕгъын, ацы бӕласмӕ чидӕриддӕр зилы, уыдонӕн. Сӕ фӕрцы ацы бӕлас адӕмы цӕст рӕвдауы. Программӕйы сӕйраг нысан у, цӕмӕй ахӕм бӕлӕстӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной, мах та сӕ тагъддӕр ссарӕм. Уымӕй уӕлдай ма сӕм хъуамӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ зилӕм. Бӕлас, хъуыддаг бӕлас мидӕг нӕй. Бӕлас ӕрзади сыгъдӕг бынаты. У кувӕн бынат, кувӕндон. Кувӕндон у Алардыйы кувӕндон. То есть сылгоймӕгты ӕмӕ сывӕллӕтты дзуарбын. Ӕмӕ уже мӕнӕ цасыл дзурынц нӕ зон, фӕлӕ фыдӕлтӕй ӕрмӕ ами кувӕндон зонынц сӕ иууылдӕр ӕмӕ дзы бирӕ хабӕрттӕ цыди. Ме мгайтдӕр ма уӕлдай хатт ӕркастысты ӕмӕ йӕм цӕст дарын райдыдтой. Ӕмӕ курынмӕ зӕгъынмӕ хъавын мӕнӕ Ӕрыдоны ахӕм бынат никуы и. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сывӕллӕтты дӕр фӕдзӕхсынмӕ кӕной аз бынатмӕ. Фӕнды мӕ иу чындзыты дӕр-иу ӕрбакӕнут ардӕм бафӕдзӕхсынмӕ. Уже сӕ нал хъӕуы памятник деттӕм ласын. Мӕнӕ уын цӕг бынат, сыгъдӕг бынат, сыгъдӕг кувӕндон мӕ табуафси.